Республикӑра вырма малалла пырать. Хӗвеллӗ ҫанталӑк тӑнӑ чухне никам та вӑхӑта сая ярасшӑн мар. Шупашкар районӗнчи Ленин ячӗллӗ хуҫалӑх ку тӑрӑхри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри. Ҫӗн техника пулӑшнипе ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерсе тыр-пула вӑхӑтра тирпейлесе кӗртесшӗн кунта. Элитлӑ вӑрлӑх акни пысӑк тупӑш кӳрессе туяҫҫӗ хуҫалӑхра. Ӑна ыттисене те сутма хирӗҫ мар. Акӑ ҫӗнӗ техника пулӑшнипе тыр-пула типӗтме чылай ҫӑмӑлрах. Лайӑх упранать вӑл. Ӑна киввипе танлаштарас та килмест. Нушаланаттӑмӑрччӗ ҫын ҫуккипе. Хӑвӑрах пӗлетӗр, паянхи кун 50 ҫитменнипе питӗ нумай страдатпӑр эпир. Вот пирӗн ток ҫинче, ҫак ток ҫинче ӗҫленӗ ОВС-25 текен сортировка икӗ штук. Ун ҫинче пӗр агрегат ҫинче пилӗк мотор ҫаврӑнать. Мӗн чухлӗ хӑвӑрах шутлӑр электроэнерги пӗтет. Унсӑр пуҫне Эткус виҫӗ штук. Унтан эпир михӗпе тултараттӑмӑрччӗ, чӑтаттӑмӑрччӗ, машина ҫине тивенӗ, кӗртнӗ, ак ҫак склада пушатнӑ веҫ. Питӗ нушаллӑччӗ. В данное время халь ак ҫак агрегат пирӗн всего икӗ ҫын ӗҫлет. И сразу первый классный вӑрлӑх ларать. Бункертан сразу пушатать машина ҫине, и машина сразу шнекпа кӗрсе тӑкать склада. Ӗне, ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ халӑхра. Сӗт-ҫу тирпейлекен фермӑра 1170 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсенчен 480-шӗ сӑвӑнаканни. Малашне кунта выльӑх шутне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Эпӗ хам та пӗлтӗрхи оборот 90 миллион ытла пулнӑ. Лайӑх оборот илсессӗн. Кӑҫал миҫе тухатӑн, Петр Николаевич? Петр Николаевич. Петр Николаевич таҫта тарать. Халӑхне Кӑҫал миҫе миллион оборота тухатӑр? 100 миллионтан каҫиятри, каҫимастри? Ҫӗрло ҫӗре ҫитетпӗр. Каҫрах каясне обещать таймасть, но ҫӗре ҫитетпӗр. Укҫа тӳлетӗр ҫынсем? Зарплата ӗнер парса пӗтернӗ, полностью карточкӑсем ҫине куҫарса пӗтернӗ. В основном ӗнтӗ пирӗн карточкӑсем ҫинче халӑхсем. Самый нумайлекенсем пӗр миҫе меллӗ? Самый ҫуракинче 52 илнисем те пур, 54 илнисем те пур. Дояркӑсем миҫе Дояркӑсем 20 яхӑн, 18, 16. Кӑшӑ мӗнле Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳ савӑнтарать, анчах та татса паман ыйтусем те пур. Вӗсене районӑн ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май сӳтсе яврӗҫ. Умра хутса ӑшӑтмалли тапхӑр. Шупашкар районӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн 26 миллион тенкӗ парӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен, управляющи компанисен, ҫуртра пурӑнакансен пурин те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш бройлер предприятири лару-тӑру та савӑнтармасть. Унта паян 271 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юласси паллӑ. Ӗҫ укҫин парӑмӗ 2 миллион тенкӗ ытла. Предприятин тӗп учредителӗ Александр Четвериков хӑй вӑхӑтӗнче Краснодар тӑрӑхне чӑх-чӗп валли апат-ҫимӗҫ илме укҫа куҫарса панӑ пулнӑ. Анчах та паян та чӑваш бройлерне тавар куҫман. Предприяти хыснине 7 миллион тенкӗ тавӑрса паман. Пӗрремӗш ҫур ҫулта районта 925 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ҫавна май 88 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Предпринимательсем ытларах агропромышленноҫ комплексне аталантарассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне хуҫалӑхсем 352 миллион тенкӗ илнӗ. Аш-какай туса илессипе те лайӑх кӑтарту. Район республикӑра пӗрремӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси кал-кал пулса пырать. Пӗлтӗр 4000 ытла гектар усӑ курман ҫӗр лаптӑкне шута илнӗ. Хальлӗхе вӗсенчен 1023 гектарне ӗҫе кӗртнӗ. Кӗрхисене 300 гектар ҫинче акса хӑварма тӗллев лартнӑ.